Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Hakum gini kejuk ke bagi Samla ke Banang Lastar ke lahap ban yeng hala ke jong ke kejat ban seng yiki kam ke jam la jong lami wi Samla naga Shnong umling ubadawai ke khasihus autonomous district council bagan bindre kampura ki kendon jong trading by non tribal regulation ka kandai pasan pausau dago Pyrkhing ke jingon dong lai lu jong ke Briew ke bar jela banle ke khai ke pateng hapo ke themri boy ye ke bagi try muluk kidang la bantri hi daladi Udu Samla shan bor mar benyang ulam ni syakmat hakar penyo truk leber arajar pausan Dawa ke district council bukan Pyrkhing ke jing ai trading license but ke label license syaki Briew ke bar ki bon kini ke chapel yang jiki try muluk Hagaji keren bakilar petai ke bor Samla shan bor mar benyang ulo ang bakum Samla ubam dan kam don jam ban kersya dia ke yeng kesem ula persyang ban sengkam dawa play ke dukan di Marjot Bat kebasyak tak mentah kelong bagi Briew nak jela Assam kirung klaim jing syap tieng syaki Shnong git hau temri boy daki kali ban Thied daki Marjot marpe klaim ke trading license bat ke label license kuat ban keren ni kena ngapli dukan scrub kaki pun ki perlok raja jongi ro kilai pli ne dukan tentang ui ba ngirung ibu Briew jongi ne apa Shnong jongi gindon rajin berlagi ki pandin belan nangin ne dukan scrub tentang alabu mentala arbenai dan iki yawan kini karjalan apa Assam yawan kimidon trading license re kimidon labor license re kidan ma ibu dukan re Meghalaya ro syak Khadc kasih gumtu tegi pak lau Briew jong dan ki Briew jong ki badi babam badi kiat badi drugs ro kidon bagi la syam ni mener ngil alap ipot Shnong ro kila ya apply ya ki Briew Shnong ro bakunta kidon Briew jong badi babam ro bon kari ne Nah kalian jungi dengan iting bagi wan gini Briew bandrung sana dengan kuat bah kin Pyrkhing bah na district council bah kan pet bah na sekmat bah ngira in kuat bangin ya kaan bangin simak ti lejong in kuat bah kin Pyrkhing bah kin pet bah na kalian district council man check bah gi trading license labor license akan akan jaka bah pri dukan kamta mana pok Shnong jungi bar kibun ki penishor ki Briew na no ki wan bunsen bah pok saya digat ro ngalai ki Briew gini ki ayu ki Bangladesh nong no ki ong gini ki Norungnya te gini butsin laki hajar ngalai te po iro si digat ngabat dakalim tu ngali penpai ngali iyo ngali si digat paki penpai bang yaki te sar ong trelang ni iyo yarap stunat yarap kumne idar lang kumne ngi de benelong lang kumne hi yang arok tetang dah kamdon por ngapun ikisar ten si adigat tekiwan syauhi dari gypsy baro begini tetang kini giwe gi minta baki bu lah ke dukan kan trading license kan giwan kar giwan rung Shnong kadang gijin ma ka ba he ba kana untuk yu kan minta ngi yaki ya ka trading license yakine ngimla penduna te ngimla Shnong ka trading license mangini yu penduna syai kini kan salah ngile ke jinong kam jungi ngile mangi Briew bala yu jela jungi ane bun ba trei ne kam dan jam ngira mangi kamar sya apa Assam ni supply mangi cha Assam nakam makin wan makin ne makin rung apa telu ngi Briew tentang long kam akor tentang telu ngi Briew tu ki wan rung kidang sum nak sajan ayu kum tu ki wan rung mai tu tentang ki leran kelai Briew jungi pat kimla menong doong pat kiong abang sim kabu kumne kum tagin kwa mo long ta kan kwa bakan tre kami daga diskonsili